Եկեղեցի եկող մարդիկը կը բաժնուին ութը խումբի։ Առաջին խումբի մարդիկը կը կոչուին հոգեհանգիստի հաւատացեալներ, ասոնք իրենց մեռելներուն համար եկեղեցի եկողներն են եւ ոչ թէ իրենց համար մեռնող Քրիստոսի համար։ Երկրորդ խումբի մարդիկը կը կոչուին տօնական հաւատացեալներ, ասոնք տօներու առիթով եկեղեցի եկողներն են։ Երրորդ խումբի մարդիկը կը կոչուին սովորութեան հաւատացեալներ, ասոնք եկեղեցի գալը սովորութիւն դարձուցած են, հետեւաբար անպայմանօրէն հաւատքի հետ կապ չունի։ Չորրորդ խումբի մարդիկը կը կոչուին պատահականութեան հաւատացեալներ, եթէ ուզեն կու գան, եթէ չեն ուզեր չեն գար։ Հինգերորդ խումբի մարդիկը կը կոչուին իրենց հանգիստը փնտռող հաւատացեալներ, այսինքն երբ փորձութեան հանդիպին, եկեղեցի կու գան, կ'աղօթեն փորձութեան փարատումին համար։ Վեցերորդ խումբի մարդիկը կը կոչուին հանդիպումի մարդիկ, եկեղեցի կու գան ուրիշներուն հանդիպելու։ Եօթներորդ խումբի մարդիկը կը կոչուին աթոռի մարդիկ, ասոնք ազգային տօներու առիթով եկեղեցի կու գան, առաջին աթոռներուն վրայ կը նստին, կը նկարուին, որպէսզի Facebook-երէն իջնեն, եւ վերջապէս ութերորդ խումբի մարդիկը կը կոչուին Քրիստոսի հաւատացեալներ, ասոնք ճշմարիտ հաւատացեալներն են, Քրիստոսը սիրող հաւատացեալներն են։ Ձեզ կը հրաւիրեմ, որ դուք այս վերջին խումբին մաս կազմէք։